bæjarhátíð Grindvíkinga sjóarinn síkáti. Hún fór fram síðustu helgi og þá margfaldaðist íbúafjöldin í bænum. Bæjarbúar fjölmenntu niður að höfn til að njóta skemmtunar og fá sér eitthvað gott í gogginn. Myndirna sem hér sjást eru teknar í litríkri skrúðgöngu á bæjarhátíðinu síðustu helgi. Grindvíkingar hafa tekið vel á móti nýjungi bæjarfélaginu sem veitingavagn sem hjónin Hjördís Guðmundsdóttir og Jóhann Issi Hallgrímsson hafa komið upp á hafnarsvæðinu neðan við menningarmiðstöðina Kvikuna. Þar hafa þau steikt fisk og franskar eins og enginn sé morgundagurinn. Veitingavagnin gamall draumur Issa sem nú hefur orðið að veruleika. Veitingavagnarnir verða tveir. Sá fyrsti kominn til landsins og staðsettur í Grindavík. Hinn verður á Fitjum í Reykjanesbæ og opnar á næstu dögum en Issi og Hjördís eru nú að leita starfsfólki í vagnana. Það var komin tíma á þetta að fara að gera eitthvað. Sérstaklega henni Grindavík og Reykjanesi. Ég tel var sér þörf á þessu. Geta fengið sér fyrstin tips hérna ódýrt bara í bakka, út í sólin til dæmis. Hráefni frá Þorbinni, eðal hráefni. Svo ég hugsa mér að vera með sjávartasúpu líka. Þá erum við saltfiskina frá Sílfell hérna á Hemma Valdorf. Hérna á Grindavík, svo þegar þetta fara að róast hér, þá ætla ég að taka fitjar á, í Reykjanesbæ. Já, það annar vagna á leiðinni til landsins. Annar vagna á leiðinni hangað. Ég veit ekki alveg hvernig ég ætla að takla en ég ætla að gera. Fiskur og franskar, þetta nú búið að vera svolítið lengi í þinni fjölskyldu og þinni ætt. Já, sko, saga segir að afi hafi verið fyrsti á Íslandi að vera með fyrstin chips. Það var 1941 eða 40 sem var opnaði og var að selja ferskan fisk og líka fyrstin chips. Því að í kjölfæra að voru breskir hermenn á Akureyri. Og hann bara skellti sér á djammið með brettunum og það fór nú ekki vel? Nei, glemdi vist að slökka pottinu, hann hafði brann hjá kalli. En engin hætta, en hann opnaði ekki aftur eftir það, þannig að ég eiginlega bara tek við honum. Hver galdurinn á bak við fisk og franskar? Það gott hráefni. Sjófrist frá Þorbinni og þeir eru sérfræðingir, þeir eru að vinna mikið fyrir brettan úti og bara sér pakka fyrir þá. Ég svona aðeins komin inn og ætla að vera með smá stæla. Ég ætla að gera betur en þeir úr bara mínum hugmyndum og náttúrulega þessu eðal hráefni. Þetta á að vera þannig að viðskiptavinurinn á að geta rakið uppruna fisksins. Já, ég semst að vinna að því með Þorbjarnarmönnum að þú sem neytandi getur sko skoða fiskinn þú ert búin að kaupa hann hjá mér og ferðin á Wi-Fi á vagninum tengist við Þorbjarnar síðuna og þá sérðu bara rekjanleika á fisknum bara alveg eins og hver annar fisk kaupandi í Grímsby eða þess að bara skanna inn og þá sést ferlið á fisknum. Ég held að þetta sé bara einstæmi heiminum að þú sem neytandi á svona vagni getur bara verið að vita allt fiskinn. Þetta það sem við erum að leita að, ferskleika og rekjanleika. Við erum hérna núna á sjómannadeginum og það búið að vera mikið rennir í. Og þú byrjaði fyrir viku síðan, hvernig þetta búið að vera? Þetta búið að vera ótrúlegt. Þetta er svo gaman, það er svo margir búin að hjálpa mér og það er bara að sprengja, maður er afjetin tvisvar í pröfinu og búin að hóta því ég veri ekki afjetin og þá bara kemur eitthvað annað, þú veist, svona á þetta veri í byrjun, bara fara af stað með fullum hjarta og þá kemur þetta og ekki gefast upp og bara endilega kíkið við og pröfið þetta. Hvernig ætlar að hafa þetta? Verður þú hérna allt árið við höfnina? Nei, þá fíkur nú vagnin, sko, það er nú ekki oft logn hérna á söðunni sem eins og vitum. Ég verð hérna eitthvað fram eftir hausti og eins á Fitjum og svo það bara óráðið sko. Það bara að koma þessu á koppinu sem maður segir og svo bara sjá til. Veturinn, þá hægt að fara í fyrirtæki jafnvel og steikja og eitthvað partí og fleira, þú veist. Það allt opið, ég get gert allt, það bara byggjum það. Vagnin fullbúin með öllu. Það hægt að vera með Mexiko, súpur, pönnukökur, fish and chips, allra handa, það bara. Tími verður bara leið það ljós, ég reyna bara að gera eitt í einu, ég skulda smá svepp, en það skiptir ekki maður, þetta svo gaman, þetta bara lífið. Og þú ert með konunni þína með þér í þessu? Já, hún búin að standa með mér alveg, ég sennilega bara heppin að vera ennþá giftu því að ég gjörsamlega óþólandi, sko, það verður bara að fara núna í gegn.